Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djarason 24 di sètèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo na unda ku bo ta. Rumannan, nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason 24 di sètèmber. E título ta Dios su presensia den e tabernakel. Lesa Éxodo 40 un te ku 38. Kon e israelitanan a diserní e presensia di Dios? E último kapítulo di Éxodo 40 ta deskribí e dedikashon di e tabernakel i e regalo di e Dies Mandamentunan. E dedikashon di e tabernakel tabata e evento kulminante di Israel na Sinaí. E gloria di Dios ta su santidat, su karakter i su presensia amoroso ku ta bondat mes. Éxodo 3, 5, tambe 33, 18 i 19. Su presensia ta yena e tabernakel i tabata visibel komo e nubia, e gloria manifestá. E buki di Éxodo ta terminá ku e énfasis riba Dios su presensia guiadó den e nubia di e Señor di dia i den e nubia di e kandela. Di un manera masha real i poderoso e pueblo hebreo mester a eksperensiá no solamente e realidat di Dios pero tambe su presensia serka e permanente segun ku e tabata guia nan. Moises a lanta e tabernakel riba e promé dia di e promé luna den e di dos aña, Éxodo 42, 2 te 7. Tambe el a konsagrá tur kos, inkluso Aaron i su yunan na e saserdosia, Éxodo 49 i 13 15, i ku zeta pa konsagrá. El a pasa den e lugá santísimo, e lugá santu i e plenchi, dedikando tur kos na Señor. Pa medio di e proseso aki, el a inaugurá sirbishinan pa henter e santuario. Wak Númeronan 7, 1 tambe. Solamente durante e inaugurashon di e tabernakel, Moises por a drenta e lugá santísimo. Despues di esei, e gran saserdote so por a sirbi einan tur aña riba e Dia di Rekonsiliashon, Levítiko 16, 2 i 17. Na tres okashon e teksto bíbliko ta deklará ku e trabou tabata kla. Promé, na fin di siman di e kreashon, Dios a enfatisá e finalisashon di su obranan kreativo, Génesis 2, 1 i 3. Dos, finalisashon di e tabernakel. E teksto bíbliko ta deklará, E ora ei Moises a terminá e trabou. Éxodo 40, 33 i 3. E ta ekspresá tambe ora Salomon a kaba ku e trabou na e tèmpel, Promé Rei 7, 51. E konekshon aki entre kreashon i e santuario kósmiko, e tempu ku Señor lo a biba ku e redemínan riba e tera nobo den e Herusalèm nobo ku ta e tabernakel di Dios, Revelashon 21, 2 i 3, kompar'é tambe ku Revelashon 22, 1 i 4. Dios yenando e tabernakel ku su presensia, Éxodo 40, 34, tabata e gran kulminashon di e susesonan ku a kuminsá ku nansementu di Moises i a sigui ku e derota di e dios egipsio durante e dies plaganan, ku e huida for di Egipto, ku e derota di e ehérsitonan egipsio i, finalmente, ku e revelashon di Dios riba Seru Sinaí. Kua ta maneranan ku asta awor bo por eksperensiá e presensia di Dios? Dikon ta importante pa bo hasi esei? Amèn, amèn, rumannan, mi a bisa bo, mi a bisa bo, kada un ta un. Esaki ta esun di djarason 24 di sèptèmber, Dios su presensia den e tabernakel. Mi a kaba, mi a kaba ku e parti di mi, awor mi ta ferwagt ku abo tambe ta hasi e parti di bo. Sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui ku e mesun jeitu di tur dia i keda di tune pasobra kada un ta un i no a keda mi nada mas nada menos awor despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.